Herkese selamlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi tarçın kokulu yumuşacık anne kurabiyesi tarifi vermek istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. İyi seyirler. Yoğurma kabına 2 adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 dolu tatlı kaşığı tarçını alalım ve güzelce birbirine karışana kadar çırpalım. Bu kıvama geldikten sonra artık un ilavesi yapmaya geçebiliriz. İlk etapta 4 su bardağı unu ekleyelim ve yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Ele yapışan bir kıvamda hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Daha fazla un eklerseniz çok sert bir kurabiye elde edersiniz. Zaten videoda da size kıvamını gösteriyor olacağım. Tekrar un ilavesi yaptık ve 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyoruz. Kabartma tozu yerine 1 tatlı kaşığı karbonat da kullanabilirsiniz. Son aşamaya geldiğimizde elimizi hafifçe yağlayalım ve hamuru toparlayalım. Şimdi videoda hamurun kıvamını göstereceğim. Gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşacık bir kıvam elde ediyoruz. Artık hamurumuza şekil vermeye geçebiliriz. Yapışkan bir hamur olduğu için elimizi yağlayalım. Ve mandalina büyüklüğünde bezeler koparıp yuvarlayalım. Bir süre sonra elimizdeki yağ kayboluyor arkadaşlar hamura geçtiği için. Ara ara mutlaka elimizi yağlayalım. Şekil verme işlemine geçmeden önce fırınımızı 180 derecede ısıtalım. Ayırdığımız yumurta sarısını üzerlerine sürelim. Şimdi kurabiye hamurlarımızı öğüttüğümüz cevizlerimize batıralım. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Ayrıyetten fındık ya da ceviz yerine üzerine toz şeker de serpebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Benim fırınımda yaklaşık yarım saat gibi bir sürede pişti arkadaşlar ama bu fırının özelliğine göre değişebilir. Alt üstü güzelce kızarana kadar pişirelim ve fırından alalım. Bu muhteşem mis kokulu yumuşacık anne kurabiyesini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.